Ниятда болма тарыкъ: мен ният этдим тангала ораза тутмагъа Рамазан айны фарзын быйылгъы. Муна шу затлар болма тарыкъ, къардашлар. Нече де ораза тутгъанлар бар, оразасындан ашлыкъдан къайры дагъы зат ёкъ. Неге? Оразасы ону саналмай. Уьчюнчюсюне минген заманда Пайхаммаргъа Жабраил алайгьиссалам айтгъан: ким Рамазан айгъа етишип, муна, иншаллагь, бир жумадан оьлмесек, биз Рамазан айгъа гирежекбиз. Рамазан айгъа етишип, ким Аллагьдан оьзюню гюнагьын гечдирме бажармаса, гечдирмесе, о адам да женнетден арек, жагьаннемге ювукъ адам. Талайсыз адам амин деп айтсын не, шогъар да мен амин деп айтдым дей Расулуллагь алайгьиссалату вассалам. Аллагьу, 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 Аллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, бизге гелип тур Рамазан ай. Рамазан айны оразасын, ниятларын гьакъындан айтажакъбыз. Бу бир насигьатда битип къалмажакъ да, иншаллагь, таравигьлерде де. Сонг гьар ерде, Аллагь буюрса, сизге бузагъан затны, тизеген затны гьарисин айтып туражакъбыз. Мундан къайры да сизин эсигизге гелген сайын, баягъы группалар бар, телефон бар, йыракъда турмайбыз, ахтарып туражакъсыз. Лап да затны затдыр, биринчи зат, этип сорамажакъсыз, сорап сонг этежексиз, ораза бузулмас учун. Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. صدق الله العظيم. Рамазан ай олай айдыр, оьзюню ичинде Къуран тюшген, къардашлар. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Ким шагьат болса деген заманда, сав оьлмей ким гелсе, сав кюйде Рамазан айгъа ёлукъса, шо Рамазан айны оразасын тутсун деп айта. Бу Къуран аятлардан англашыла, гьар бир ораза тутмайгъанлар сёйлей, уьч гюню бар, ону уьч гюню билмейген сагъа савлай айын тутдура деп айтагъанлар бар. Шолагъа да къаршы зат шу, савлай айны Аллагьу Таала эсгере, савлай айны адам сав заманда болса, шону тутмагъа гёрсете. Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламны: شهر رمضان شهر كتب الله عليكم صيامه وسننت لكم قيامه فمن صامه وقامه إيمانا واحتسابا خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Пайхаммар гьадиси алайгьиссалату вассаламны айтагъан: Рамазан ай Аллагьу Таала гюндюзлерин сизге ораза тутма борч этди, гечелерин мен таравигь намазы къылмагъа мен сюннет этдим. Ким оразасын тутса, Аллагь айтагъан кепде, мен айтагъан кепде ким таравигьлерин къылса, инангъан гьалда, адамлар гелди деп тюгюл, оьзю инангъан гьалда гелсе, савабын да къаравуллагъан гьалда, анадан тувгъандай йимик таза болажакъ деген Расулуллагьны гьадиси саллаллагьу алайгьи васалламны. Къардашлар, ораза деген заманда сакъланмакъ. Ораза деп айтса, мен оразаман десе, бир затдан сакъландым деген маъна. Амма булай шариатда алгъан заманда, къардашлар, бир ният этип, оразаны нияты булан и ораза ачагъан затлардан сакъланмакъ. Рамазан ай, къардашлар, борч бола ораза тутмагъа айны гёрмек булан, айны гёрмесе, Шабан айны 30 этмек булан. Ораза борч, къардашлар, кимлеге? Бусурман адамгъа, 15 йыл битген адамгъа, авлия тюгюл гьакъыллы адамгъа, ораза тутмагъа гючю чата, аврумайгъан, гючю чата адамгъа, шолагъа борч. Амма оразаны сагьигь болмакъ учун, ораза саналмакъ учун бусурман болма тарыкъ, капирден ораза тутса да саналмай ондан. Мумаййиз, 7 йыл сама битме тарыкъ, 7 йыл битмей гиччи яш тутгъан учун, ну, бир ойнап тутулуп къала да, онки уьйретмек учун ярай, тек ораза саналмай онки. Адам таза болма тарыкъ къатынгиши намаз къалмакълыгъындан, яшдан сонг гелеген къанлардан таза болма тарыкъ. Сонг да, къардашлар, ораза вакъти болма тарыкъ. Гече ораза тутгъан учун саналмай, Рамазан ай болмай башгъа заман деп айтгъан учун саналмай. Именно Рамазан ай болма тарыкъ, гюндюз вакъти болма тарыкъ, къардашлар. Ораза гьарам, ярама да ярамай, саналмай байрам гюнлер тутмагъа, Ораза байрам, Къурбан байрам, Къурбан байрамдан сонг гелеген уьч гюнде, шу айяму ташрикъ. Общий алгъан заманда беш гюн савлай йылда гьарам бола шо гюнлени тутмагъа. Рамазан ай, къардашлар, рукнулары бар. Эки рукнусу бар Рамазан ай саналмакъ учун. Бириси ният, бириси ораза ачагъан затлардан сакъланмакъ. Ниятны, къардашлар, маркачадан сонг болма тарыкъ. Эртен намаз болгъанча маркачадан сонг шо любой заман ярай гече-гюндюз ният этмеге. Маркача да ният этсенг тангала ораза тутмагъа, ашама ярай. Ният этген учун оразагъа саналмай адам. Ният этсе де адам ашама да ярай, чай ичме де ярай. Тек оьзюню оразаны нияты маркачадан башланса да, оьзюню тутулагъан вакътиси эртен намаз ва маркача намаз. Шу ара тутулма тарыкъ. Ниятда болма тарыкъ: мен ният этдим тангала ораза тутмагъа, Рамазан айны фарзын, быйылгъы. Муна шу затлар болма тарыкъ, къардашлар. Рамазан ай, тангала, быйыл. Шу затлар болмаса ярамай, къардашлар. Бир Аллагь учун деп шулай айтып къояжакъ да. Муну маънасы, тангала деген заманда кёп сорав бересиз гьар заман сиз. Тангала, эгер, масала, эртен сагьат 5-де ашай буса адам, эртен сагьат 5-де ашай буса сугьурну, тангала деп айтайым, бугюн деп айтайым деп кёп сорав бересиз чи. Тангала деп айтыла. Неге тюгюл эсе, танг билинмек, бизде де бар чы, танг билинмек, тангъа таба деген зат бар чы. Шондан гелген тангала деген зат. Бу орусча завтра деген мурат тюгюл онда. Англашыла? Хоть эртен сагьат 5-де ашай бусагъыз да, айтажакъсыз ниятны тангала деп. Англашылды чы? Англашылмаса сорама да ярай, сонг сорама да ярай. Гьали бир жумабыз бар, Аллагь буюрса, айта туражакъбыз. Сиз де, биз де яхшы англайгъан кепде шу оразаны. Адам, китапларда яза, адам эгер гече турса шагьардандан, ашады, эртен сувсап болмайым деп сувсап, сув ичди, масала. Ну, оразагъа гьазир болду. Тек ниятны вообще унутуп юхлап къалгъан. Китапларда яза, шону туруп айлангъанлыгъы, сув ичгенлиги, ашагъанлыгъы шогъар ниятгъа саналажакъ деп айтагъан алимлер бар. Шону да ниятгъа санажакъбыз. Амма вообще юхлап къалды. Вообще турмады, бир зат да этмеди. Не шагьардандан турмады, не нияты болмады. Не этежек о адам? Шо адам шо гюнню оразасын тутма борч огъар, ачма ярамай огъар. Тек шо гюн саналмай онуки. Оразадан сонг бир гюнню тёлежек о. Сонг да, къардашлар, бир адам бир Рамазан айны гюнюн къойса, муна бир гюн, масала, тутмады, гелеген Рамазан ай савлай йылны узагъына узрусуз шо адам оразасын тутмаса, шогъар шариат айта, оразасына тёлей, 1 мут 600 грамм штраф да чыгъа. Неге? Савлай йыл неге тутуп тайдырмады шону деген мурат бар. 2 йыл къалса 2 мут, 3 йыл къалса 3 йыл. Шолай адам къышларда сама тутуп-тутуп ораза, къалгъан оразаларын тёлеп тайдырма тарыкъ, къардашлар. Сонг да экинчиси, ораза ачагъан затлар. Инсанны бош ерине, къурсакъ болсун, баш болсун, адамны, инсанны ал аврат, арт авраты болсун, любой зат гирмек. Бизин эсибизге гелмесин, сув ичмек булан, аш ашамакъ булан ачыла деп. Любой башгъа затларда бармакъ ача, башгъа тюгюл. Къулакъгъа деген учун къулакъны шо дазу бар, бузса, шолай деген учун оразасы ачылмай, амма къулакъгъа шо мамукъну сукъса, масала, ичине, шо ачыла. Шо кюйде танаву болсун, авзу болсун, башгъа тюгюл, шолар любой зат, шо любой зат деген заманда огъар гире чанг, огъар гире башгъа ийислер, огъар гире любой бир зат. Аз зат буса да, гиччи зат буса да, любою шоланы оразаны бузма бола, къардашлар. Гечиледир орамдагъы чанг. Машин гетди, чанг уруп, гечиледир къатынгиши ун масагъанда, хинкал этегенде, масала, унну зат этсе, чангы гечиледир. Шулай затлар, татыв алмакъ гечиледир. Къатынгиши болсун, эргиши болсун. Сонг да адамгъа укол этмеге ярай, сомуна да ярай, къанына, тамуруна да ярай, башгъа тюгюл. Маз сюртген учун адам, маз шундан гирген учун саналмай, бузулмай бир заты да. Адам гёзюне бир каплялар бар буса, тамчылар тёкген учун, гьатта авзуна чыгъып къалса заты, татыву, шо да бузмай оразаны. Айлы къатын, ичиртеген къатын, экисинки де экишер масъала бар шулар. Билип къоюгъуз, ичиртеген къатын, айлы къатын. Шулар, эгер яшлары саялы къоркъса, оразаны тёлей шулар. Оразаны тутмай шулар, оразаны тёлежек. Амма, наоборот айтдым. Яшлары саялы къоркъса, тёлей, штраф чыгъа. Оьзю саялы къоркъса, ичиртеген адамны, айлы къатынны оьзю саялы, оьзюню къаркъарасы осал болажакъ къоркъса, просто оразаны тёлеп къояжакъ къутулгъан заманда. Амма яшы саялы къоркъса, айлы адам болсун, ичиртеген адам болсун, шо гюнню оразасын тёлей, и 600 грамм шо гюнге штраф чыгъа. Бу масъала дагъы да бек сизге бек токъташсын деп бир дагъы бир масъала айтайым. Бир адам батып бара денгизде яда татавулда. Шону чыгъармагъа сагъа буюра шариатда, оразанг бузула буса да буюра сагъа шону чыгъар деп. Неге, адамны напсы артыкъ. сени оразангдан. Шону чыгъартаман деп сен оразанг ачылса, шо гюн не этежексен? Шо гюнню тёлейсен, и 600 грамм штраф да чыгъа. Шариат шолай, къардашлар. Биз англамайгъан кёп-кёп затлар бар. Гьали бу жагьил яшлар йимик материалист деп айта чы, о бирге бирни къошса, эки бола. Экиге экини къошса, дёрт бола. Бир-бирде беш болуп къалма да бола, билип къоюгъуз. Шариат шолай зат. Биз вообще бир англамайгъан зат гелип къала, ону англама тарыкъ тюгюл. Аллагь бизге айтгъан сонг, шо кюйюне, ерине къой ону сен. Масала, бир дагъы шогъар къыйышагъан мисаллардан: къабур азапда инсангъа къаркъарасына азап берилежек, ругьуна да азап берилежек дей. Къаркъарасы чирип битген, огъар нечик бере? О ерлери сагъа тарыкъ тюгюл. Шо сен бизин билме тарыкъ затны билсенг, шо таманлыкъ эте. Масала, ананы къурсагъында бала, барыбыз да ятып чыкъгъанбыз онда биз. Шу бала ананы къурсагъында бир керен гьава алса, еринде оьле о яш. О яш яшамай, гьава гирсе огъар. Бу ажайыплыкъ къара. А бу дюньягъа чыкъгъан заманда гьава алмасанг, еринде оьлесен. Ахыратда нечик болагъанын биз билмейбиз, къардашлар. Шону учун бизге Аллагь не айта, къардаш? Китаплар не айта бизге? Бизге Аллагь айта, Аллагьны гьакъындан, Аллагьны гьукмуларын неге айтгъан, нечик айтгъан, булай неге болгъан, о сагъа тарыкъ, о сени ишинг тюгюл. Сени ишинг ибадат. Сени ишинг Аллагьгъа ибадат этмек, Аллагь айтгъанны этмек. Муна сени ишинг. Амма Аллагь неге о якъда, неге оьрде, неге тюбю, булайы, о сени ишинг тюгюл, къардашлар. Салафу салигьлер, пайхаммардан сонггъу салафлар, имам Шафиини, имам Малик, бары да шулар сёкген, шулай затны ахтармагъа барысы да сёкген. Барысы да айта: ибадатны этигиз, нечик экенни къоюгъуз деген. Аллагьгъа не айтгъан? Аллагьны ойлашмагъыз, Аллагьны ибадатын, махлукъатын ойлашыгъыз деген. Шону учун, къардашлар, билип къоюгъуз, шо сиз, инсангъа тарыкъ тюгюл затны оьлчеме тарыкъ тюгюл. Ораза бузула къатынгъа ювукълукъ этсе, киринме борч болагъан кепде ювукълукъ этсе, инсангъа ораза да борч бола. Сонг да билип къоюгъуз, жагьиллер, 60 гюн ораза тутма да тарыкъ. Шо гюнде оразасын ачма ярамай, бир дагъы 60 гюн штраф. Шону учун ораза вакъти сакъ болмакъ. Сонг инсанны оразасын буза, эгер оьзю къолу булан яда, мисал, бир затгъа тийип, оьзю азан битсе, киринмеге борч болса, шо оразаны буза, къардашлар. Амма тюш гёрюп, яда, мисал, бир зат, телевизорда бир зат, яман кинолагъа къарап, масала, адам оьзлюгюнден чыкъгъан зат, шо бузмажакъ. Къысгъача айтгъан заманда, ораза тутгъан заманда бираз шолай затны барын да япмакъ, тайдырмакъ, бираз айры турмакъ, къардашлар. Оразаны бузадыр адам оьзю гючден къусса. Амма оьзю къусмай, баш айланып, яда шагьардан бир отравиться болгъан бир зат ашагъаны, оьзлюгюнден къуса буса, токътатып болмай, о оразаны бузмай. Оьзю къуса буса, къолун алып тийдирип, ону шо буза. Намазы къалса къатынгишини, оразасы бузула, яш тувгъан сонггъу выделениялар оразаны буза, яш тапмакъ оразаны буза, жинли болмакъ, къардаш, жин гирмек, жинли болмакъ оразаны буза. Эртенден ахшам болгъунча эсден тайып турмакъ, юхламакъ тюгюл, эсден таймакъ. Обморок упасть бар чы, эсден таймакъ, ону шо да инсанны оразасын буза. Сав гюн эсирген адамны йимик турмакъ, гьаракъы ичип тюгюл, аврувдан, затдан эсирген адамны йимик, булар неге саналмай, неге тюгюл эсе булар ибадат агьлу тюгюл. Эсден тайгъан адам да, яда буса сав гюн эсирип тургъан адам да, бир гьакъылы тайгъанда йимик, ибадат агьлу тюгюл, булардан ибадаты саналмай деп, шону учун оразасы буланы бузула. Сонг да Аллагьгъа къаршы чыкъмакъ, азаналлагь, намаз ким айта борч тюз тюгюл дей. Яда буса мен дин исламны сюймеймен дей, азаналлагь. Ораза борч тюгюл дей, гьаж борч тюгюл дей. Къардашлар, шу затлар барысы да, Аллагь сакъласын, динден чыгъарма болагъан затлар. Шулай затны этмек де инсанны оразасын бузма бола. Шу бу сагьат мен эсгерген затлар, къардашлар, оразасын буза, адам эгер иш этип этсе, билип этсе. Амма унутуп этсе, унутуп ашады, унутуп сув ичди, шу унутуп этген затлар, къардашлар, бириси де шуланы гирмей. Эртен ашап тура эдинг, тагьажжуд деп намаз чакъырма башлап къойду. Не этесен? Намаз чакъырып битгенче токътама тарыкъ тюгюл. Къара, намазны башы бар чы. Муна намазны башы, уже вакъти о, битди, шо тутма тарыкъсан уже. Ашап турамысан, авзунгдан чыгъар, битди. Амма ахшам буса, ахшам намаз чакъырма башлагъандокъ сразу ашламакъ суннат. Эртен бузула, намаз чакъырма башлагъан заманда сув иче турасан, намаз чакъырып башлады. Битдирип къояйым десенг, гетди оразанг. Адамны сюлегейи, тюкюрюгю адамны оразасын бузмай. Адамны къакъырыгъы, башдан гелген къакъырыкъ, яда тёшюнден гелген къакъырыкъ, чыгъарма болагъан дазугъа етишсе, чыгъарып боласан шону. Чыгъармадынг, ютуп къойдунг, оразаны буза, къардашлар. Гьар мунда китапларда яза, бирлери мунда етишсе дей, бирлери мунда етишсе дей. Биз салажакъбыз шулай масъаланы. Шу, гьар ким башгъа-башгъа бола чы да, бирев чыгъарып бола, бирев чыгъарып болмай. Любой адамны соравуна, сен чыгъарып боламы эдинг шу къакъырыкъны? Бола эдинг, чыгъармадынг, чыгъармадынг, оразанг гетди. Шо зат билип къалажакъ. Шону учун намазда бусагъыз да, намазда, межитде къакъырыкъ чыгъып къалса, не гёрсете? О, булай къарагъанда нажас тюгюл о. Оразаны бузагъан зат. Хартып шу еригизге алып къоясыз, шу ерде турсун. Намаз битген заманда тайдырып къояжакъсан. Къакъырыкъ масъаласы шо. Гьарам бола, къардашлар, инсан къатындан доланып айланмакъ. Тёшек тюгюл, булай вообще ойнамакъ къатын гиши булан, ораза тутгъан заманда шулай гьарам бола, эгер тёшекге элтемсе. Тёшекге элтмеймсе, карагьат бола, къардашлар. Сонг да, къардашлар, билип къоюгъуз, адам ораза ачагъанда, ораза тутагъанда эки де вакъти бек лап да сакъ болма тарыкъ заманлар. Адам ахшам ораза уже чакъыргъандыр деп ашай, бир. Яда буса эртен намаз болгъанча, гьа, гьали эртен намаз болмагъандыр деп ашай. Шуланы экисинде эгер хата болса, шо адамны оразасы гетди. Шону учун любой заман ораза ачагъанда, эртен болсун яда ахшам болсун, къарагъыз вакътигизге. Может, бир-бирде будунлар хата болуп къалма бола, ким биле. Эртен яхшы турса да айыкъмай къала чы бир-бирде инсан. Гьа, может, геч чакъырып къойма бола, къарагъыз сагьатгъа, бар затны сагьатгъа гёре юрютсегиз, иншаллагь, оразагъыз хата болуп бу чакъырып къойса, бугъар болмажакъ гюнагь. Инсан хата болуп тюшеген зат, гьар ким оьзю инсан къарама тарыкъ этеген ибадатына. Бу сагьат айтып гетдик биз ораза бузагъан затны. Шугъар гире, къардашлар, шугъар гире гъибат, адам артындан сёйлемек, бугьтан болсун, яман сёзлер болсун, эрши сёзлер болсун. Шулар бир заманда ярамай айтма, амма оразасын бузагъан затлар шулар. Башгъа Абу Гьанифаны мазгьабында шу сув ичгенде оразасын бузагъанда йимик, артындан сёйлесе, шо кюйде бузагъан мазгьаблар бар, къардашлар. Уллу имамлар бар, шолар айтгъан. Бизин мазгьабда, имам Шафиини мазгьабында, къардашлар, гьадис тутгъан: «Кам мин саимин лайса лагьу мин сиямигьи иллал жуъ, ва кам мин къаимин лайса лагьу мин къиямигьи илла сагьар», — деген. Нече де ораза тутгъанлар бар, оразасындан ачлыкъдан къайры дагъы зат ёкъ. Неге? Оразасы ону саналмай. Нече де кёпдюр тагьажжуд намаз къылагъанлар, тагьажжуд намазындан огъар пайда ёкъ. Онда о пуч эте, оразаны да инсан пуч эте. Гьали бизнесден алайыкъ, акъча янындан бизин эсибизге яхшы къалсын учун. Адам бизнеси болмакъ учун, акъчасы къалмакъ учун не этме тарыкъ? Эки зат бар основной. Къазанма тарыкъ, пуч, банкротгъа гирме ярамай, пуч харжлама ярамай. Муна шу эки зат. Адам къазанма тарыкъ, пуч харжлама ярамай. Адам пуч харжласа, банкрот бола, битди, ондан маънасы ёкъ. Къазангъанындан не пайда сени, бу якъда бир авлияча харжлап къоямысан? Шо кюйде ораза тутгъанындан не пайда сени? Сёйлединг, яман затлар айтдынг, не билейим, ону этдинг, муну этдинг. Ону учун, къардашлар, сав язын-узагъына жыйгъан арагъынгны къышда яллатып къоямысан, гьайванынг не ашасын? Яллагъан пичен ашасын. Къардашлар, вёрегиз, вёре, сув ичип, шорпа ашагъанда йимик, шолай гьайын этежекбиз, Аллагь буюрса. Мен сёйлейим, ораза деп бир-бирибизге, эсибизге салажакъбыз, иншаллагь. Шайтангъа ёл къоймажакъбыз, иншаллагь. Сугьур деп айтабыз биз. Шагьардандан. Шагьардан вакътиси къачан геле, къардашлар? Къара, маркачадан, ахшам 5-де бола маркача. Маркачаны да, эртен намазны да, мунаны экисини де ортасы, ортасындан оьтсе, шо бола сугьур. 12-де къоябыз гьали, 12 ровно, 12 гьали, гьалиги заман почти болуп да къала. Да. Гьалиги 12 болмай. Болмай. 11-лерде гиде тюгюл, ортасы. Маркача намазда, эртен намазда ровно ортасы нечедир? 11-лер тюгюл. Примерно 11-лер. 11-ден сонг ашасанг, шо сен Пайхаммар айтагъан сугьур деген сюннетге гиресен. Сугьур этмек бир сюннет, сугьурну эртен намазгъа этмек экинчи сюннет, къардаш. Эртен намазгъа ювукъ этмек, эртен намазгъа ювукъ этмек, шо сюннет. Сюннетлерден, къардашлар, оразаны ашагъан заман тез ашамакъ. Тез ачмакъ. Ашамакъ тюгюл, тез ачмакъ. Ораза намаз чакъырма башлагъандокъ, масала, хурманг да бар, сувунг да бар, намаз чакъыргъанча токътама, сразу ач. О да сюннет. Башгъа заман огъар айта, ким деп айта огъар, алгъасап арагъангъа, гьампуруш дей тюгюл. Амма оразаны вакътисинде буса суннат. Расулуллагьны суннаты алгъасап барып хурма булан, сув булан ачмакъ, о суннат. Ораза, къардашлар, суннат бола, ачагъан заманда ачгъанча дуа этмек, ачгъан сонг дуа этмек лап яхшы сюннетлерден. Къардашлар, бизге гелеген Рамазан айгъа биз, авруйгъанлар, уколларыгъызны этигиз. Дарманларыгъызны гьазир этигиз. Бола бусагъыз, бир жумагъыз бар, гьали гелеген четверг, биринчи гюн, Аллагь буюрса. Гьали этигиз бир-бир уколларыгъызны. Адам къаркъарасы булан да, ою булан да гьазир болма тарыкъ Рамазан ай гелген. Рамазан ай геле деп турмай. Бир Рамазан ай гелегенге бизин башыбызда любойубузгъа болма тарыкъ. Рамазан ай гелсе, шу савлай 11 айны этген гюнагьын мен барын да чайдыраман. Мен чайдырмай къоймайман. Неге Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, Пайхаммар булай насигьат эте болгъан шу бизге йимик. Межит уллу болгъан сайын бир канзиге минген, эки канзиге, уьч. Уьч канзили мигьраб болгъан Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам. Бир керен шулай бир канзиге минген, амин деген. Экинчисине минген, бир дагъы айтгъан амин деп, уьчюнчюсюне айтгъан, бир дагъы амин деген. Бирев де англамагъан, Пайхаммаргъа сонг сорагъан, алейгьиссалату вассаламгъа, не маънасы бар эди деген. Мен биринчи канзиге мингендокъ, магъа Жабраил алейгьиссалам гелип айтды дей, ким ата-анасына етишип, ата-анасын гёрюп сав заманда, шондан гечирмеге бажармаса, ата-анасыны разилигин алма бажармаса, адашай огъар. О жагьаннем агьлю. Сен де амин деп айт деп Пайхаммаргъа Жабраил алейгьиссалам, амин деп айтдым дей Пайхаммар. Экинчиси, ким Пайхаммарны ат эшитип, алейгьиссалату вассаламны, ким амин деп айтмаса, о да адашгъан адам, о да жагьаннемге ювукъ адам, женнетден эсе. Сен де амин деп айт дей, мен де амин деп айтдым дей. Уьчюнчюсюне минген заманда Пайхаммаргъа Жабраил алейгьиссалам айтгъан, ким Рамазан айгъа етишип, муна, иншааллагь, бир жумадан оьлмесек, биз Рамазан айгъа гирежекбиз. Рамазан айгъа етишип, ким Аллагьдан оьзюню гюнагьын гечдирме бажармаса, гечдирмесе, о адам да женнетден арек, жагьаннемге ювукъ адам, талайсыз адам, амин деп айт сен де, шогъар да мен амин деп айтдым дей Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Шону учун, къардашлар, Рамазан ай геле тура, биз къаркъарабызда, болагъанлар отпуск алып боламыз, отпуск ал. Гьазир болма тарыкъ, къардашлар, инсан Рамазан айгъа, о ягъын тайдыр, бу ягъын сал, не билейим, уьюнг онгар, о зат, ибадатхананг онгар, Къуранынг онгар. Так, бугъар охужакъман Къуранны, бугъар охужакъман, агьа. Охуп билелер, барыгъыз да Къуран ачасыз. Охуп билелер, барыгъыз да Къуран ачасыз. Рамазан ай гиргендокъ, Къураныгъыз битсе де, битмесе де, барыгъыз да Къуран ачасыз. Межитлеге кёп гелме башлайсыз, жамаатлар юрюме башлайсыз. Она Рамазан ай кёп гелген заманда, Рамазан айны гьурматы она шо заман, къардашлар. Шо маънада болмаса, бир де амал ёкъ. Адам, мен Рамазан ай гелген заманда 11 ай этген гюнагьым мен барын да гечдиремен, Аллагь буюрса. Аллагь гечеми? Гече Аллагь. Бархакъ Аллагь оьзю айта, Аллагьу Таала гечивчю, гечеген Аллагь тюгюл, гечивчю Аллагь. Маънасы затдыр, гьар заман гечме сюеген Есибиз бар бизин. Аллагьу Таала бизин гечивчю Аллагь болмагъан буса, гьар заман гечмеге сюеген Аллагь болмагъан буса бизин Есибиз, бизин ишибиз бузукъ болажакъ эди, къардашлар. Ону учун Аллагьу Таала гечивчю Аллагь, биз тилегенни Аллагь бек сюе. Мен гетген жума айтгъан эдим сизге, инсан тилегенни Аллагь нечик сюе? Мен сизге мисал гелтирген эдим чи, пустыняда тюесин таза этип, нечик сююне Аллагь, зат, инсан. Тюеси гелди, оьлюмден къутгъарылды. Пример гелтире дагъы бизге. Тек Аллагьу Тааланы олай хасиятлары ёкъ. Сююне, олай деген затлар Аллагьу Тааланы маънасын англамакъ учун, сиз, биз англасын учун. Аллагь бек сюе биз тавба этгенни. Аллагь бек сюе биз оьзюне тилегенни. Шону учун Аллагь сюеген зат этежекбиз Рамазан айда хасокъда. Хасокъда Рамазан айда бек этежекбиз. Аллагьу Таала, я Аллагь, сизин де, бизин де Рамазан айны кёп-кёп оразаларын, кёп-кёп таравигьлерин тутмагъа насип болсун, я Аллагь. Бизге Аллагь буюрса, 17-синде ай тува, ахшам вакъти ай тува, 18-инде гёрюнмей. Шону учунгъа Рамазан айны бу йыл башы да, Рамазан айны ахыры да бир арив эришивсюз геле. Билмеймен, башгъа гьукуматлар нечик этежек, тек Дагъыстан бир гелме тарыкъ. Къара, биз гетген йыллар, биз йыллар нечик этейик биз? Бираз эришивлю гелген заманда кёп адам, я, булай каналларда булай бар чы, олар булай тута чы деп айта эди. Сизден бек бизге яман тие о. Сизге гелемсе, булар къыйышмайды. Огъар къыйышсанг, бугъар къыйышмайсан. Муна булай къыйышагъан вакъти нече де рагьат бола, къара, 19-унда биринчи гюн. Нечик аривдюр? 18-инде уллу гюн, уллу гече. Таравигьлер де башлана 18-инде. Къара, айтып болагъан заманда, вай, нечеде сюебиз биз де айтмагъа. 19-унда, къардашлар, биринчи гюн. Нечик арив дюр, машаллагь. 18-инде уллу гече таравигьлер къылабыз. Вообще сомнение ёкъ, иншааллагь. Къаражакъ, тек почти 99% шолай геле. Шолай алимлер жыйылып да шогъар токъташды. Иншааллагь, булай заман гелгенде нече де арив бола. Эришеген вакъти гелген заманда да сиз не этежексиз? Къадири кёп болгъанда эрише деп айтмажакъсыз, яман этмежексиз. Ярамай, къардашлар. Неге тюгюл эсе, къынгыр адамгъа да буса, биревге тынгламаса, хаос бола, адам бузула, вообще жагьиллер бузула, бары да бузула. Сиз межитге гелегенлер, къади айта, тюз айта демесегиз, о къырда намаз этмейген адам мени янымда тутажакъ. Мен тюгюл, мен сен ким не башгъа? Шу халатны гийген адам, шунда любой адам. Шону учун, къардашлар, Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге барыбызгъа да Рамазан айда кёп саваплар къазанма насип болсун. Таравигьлени йибермей турмагъа насип болсун. Жамаатланы башлайыкъ, бугюн башлайыкъ, давай. Жамаатланы бугюнден тутуп, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтагъан кепде, Расулуллагь сююнеген кепде, вай, мени умметим яхшы алгъа гетди деген кепде сююндюртейик, къардашлар, Расулуллагьны, иншааллагь. Сиз де сююнежексиз, Аллагь да сюе бизден шо ибадатны. Бармыса соравларыгъызны, мен унутгъан зат бармыса, айтыгъыз. А? Намаз жувунагъандагъы сорав. Ораза тутгъан заманда, ораза тутгъан заманда бизге гёрсете, гьали башгъа заманлар харт деп ала эдинг, вар деп булгъай эдинг авзунгну. Ораза заманда сагъа айта, астаракъ эт дей. Танавунга, авзунга сувну ораза заманда сакъ айлан, астаракъ. Шо сен сакъ айланагъан заманда гет къалса, оразанг бузулмай. Англашыламы, къара бугъар? Сакъ айланагъан заманда гет къалса, бузулмай, амма шашып, гъар-гъар-гъар деп айланагъанда гетсе, оразанг бузула. Англашылды? Ораза тутгъан заманда авзуна ва бурнуна алагъан сувну бек аста этме тарыкъ. Бир дагъы бир мисал эсиме тюшдю. Юрек авруйгъанлар, тилини тюбюне салагъан дарман. Авзуна сув алса, ораза бузуламы? Бузулмай. Шо сиз тилигизни тюбюне салгъан дарманны да бузмажакъ, эгер сиз тюкюрюкнен шону татыву ичигизге гетмесе, шо заманда бузмажакъ. Амма тилигизге салгъан зат, ону татыву бар. Тюкюрюкнен бирче шо гетсе ичигизге, оразагъыз бузула. Англашыла? Зат? Сав айгъа негет бола. Савлай айгъа этежекбиз имам Малик. Биз шо этеген гюн этежекбиз ону. Биринчи гюн бары да будунлар, гьар межитде, авул межитлерде сизге этдиртежек, Аллагь буюрса. Имам Малик мазгьабына гёре этежекбиз шо. Биз шо савлай айгъа деп айтгъан ниятны къоллажакъбыз именно унутгъан гюнге. Гьар гюнню этежекбиз, гьар гюнню этежекбиз. Бизин мазгьаб, имам Шафии шолай айта. Тек бир гюн унутуп къалсакъ, юхлап къалсакъ, шо имам Малик мазгьабына гёре деп шо гюнню айтажакъбыз. Савлай айгъа этген ниятыбыз шо гюнню тутажакъ, иншааллагь. Унутгъан гюнню. Бир дагъы сорав бар. Сиз айтдыгъыз, тилини салгъан дарманны, шону ютса, бузула деп. О тюкюрюгюн къайда ташлама герек? О ишек, юрек саялы ичиндеги де, этдеги де. Алай буса ярамай. Зайнал тагъа яхшы. Ичмесенг, о сагъа пайда бермей. Мунда гьали биз айтабыз, Зайнал тагъай, шо тилини тюбюне салгъан дарманны гьакъындан сёйлей. Оразасын сакъламакъ учун. Эгер яхшы авруй буса адам, ич, о дарманны да ич, башгъа дарманны да ич, сав бол. О дарманны ичмей оьл деп айтмай сагъа шариат. Гьали мен айтагъан зат, гьали юреги авруйгъан адам ичме тарыкъ. Ну, сакълап боламысан тюкюрюгюнг ютмайлы? Тюкюрюп боласан, масала, уьйдемисен, умывальникге тюкюрюп боласан. Шолай сакъласанг, эгер юрегинге йиберсе, Аллагь къабул этсин оразангны, Аллагь къабул этсин, юрегинге арив ишлесин, я Аллагь. Амма таймай буса, ич, дагъы дарман ич, бир дагъы дарманлар ич, бирсин де ич, дагъы да ич. Гьа? Оразаны ачасан, уже болмай буса, оразаны ачасан. Мен айтаман, оразаны сакълап болагъан положение айтаман. Тек болмай буса, оьлме, ич дарманынг. Уколдан бузмай. Масала, сахары гётерилди, давлениясы гётерилди, дарман этме, укол эт. Уколдан бузулмай. Масала айтаман да. Мен ораза сакълагъан кюйлени айтаман. Неге айтаман ону? Пайхаммарны гьадиси бар. Шу оразаны вакътиси бар чы, именно шу Рамазан ай, муна шу бир ай. Шу айны ичинде о, шу зат, дагъы заман ёкъ о. Шу айны ичиндеги бир гюнню адам йиберсе, узрусуз, огъар гирмей, авругъан адамгъа о гирмей о. Ну, вообще айтаман да, узрусуз бир гюнню йиберсе, шо гюнню савлай йыл тёлесе де, шо Рамазанны ичиндеги бир гюнге етишмей. Англадыгъызмы муну берекетин? Муну савабын англадыгъыз. Шону учун болгъанча сакълама къарагъыз, болгъанчагъа. Уьйде ятып тур. Юрегинг авруй буса, парахат ятып тур. Шо затны да сал, тюкюр, къалгъан затны да астаракъ ятып тур. Боламысан, шолай сакълама къара. Бек уллу зат. Рамазан айны ичинде шо затлар бек уллу зат. Сонг кафелер, унутуп бараман кафелени. Кафелер, эй халкъ, сизге кафени ачмагъа ярамай. Сизге кафени ачып, халкъгъа шорпа берме ярамай. Тюкен башгъа, кафе деген зат, сен барсанг, шорпа береген зат сагъа. Тек, къардашлар, булай зат бар. Шариатда ораза, айлы къатын, масала, ачма, ну, ихтияры бар. Авругъан адам ачма ихтияры бар. Олар, ну, сен кафени еси барып, так, юрегинг авруйму сени? Так, айлымы сен деп ким ахтара олай зат? Шону учун шариатда гёрсете, шо вакъти япма гёрсете. Эртен ябасан, ораза ачгъан сонг ач кафенгни. Шогъар ошай башгъа биревню, вьетнамланы тутгъансан, узбеклени тутгъансан ишлемеге, аш беремисен тюшде, къыйышмай уже олар. Англашылды чы? Ораза заман авруйгъан адам да не айта бизде шариатда? Авруйгъан адам сана, сен гёрмесин адамлар сен ораза тутмагъан. Къыргъа чыгъып сигарет тартма, къызгъа чыгъып семечке де чекме. Айлы къатын, яда буса намаз къалгъан къатын гиши, адам бар ерде ашама сен. Ораза тутма ярамай сагъа. Ну, гьурматы деген зат бу, башгъа зат бу. Гьурматын сакъла Рамазан айны. Къыргъа чыгъып ашама сен.